къоме махкахой, къоме хьеший. Вай вовшех кхетар бахьана ду тахана оха кечйина хӀара культура хьал айба лелийна мероприяти. Вай дуьйцур ду вайн дайн хаза гӀиллакх, лакхара ю вайн шира эшарш. Гойтур ду хаза гӀиллакх лаьцна йоӀ, кӀант хи йисте латтар. Вайн гур ду вайн нохчийн къоман йоӀан, кӀентан хи йистехь хуьлу юкъа меттиг. Дуьненахь деха тайп-тайпана къаьмнаш. ХӀора къам цхьана доккхачу диттах тера ду. Бухара хьалакхуьуш шен орамаш долуш. И орамаш санна ду къоман гӀиллакхаш, ламасташ. Орам бахкабелча, дитт охьадужу. Иштта къаьмнашна юкъахь цхьа юьхь йоцуш довр ду къам шен маттах херлахь, гӀиллакхех дохахь. Цундела тахана вай массачуьра амаллица къаьсташ хилла нохчийн къам кхечу къаьмнашна юкъахь. Меттан говзанчаша хьекъалечу кхолларш дукха а дийцарш хилла, олуш хилла вайн дайша. Вай кхоллалур дац къоман ирс, баркалла а хир ду, амма ца хиалахь, массарна а бала хир бу. Эрна аьлла, вайн дайша стеган гӀиллакхашка хьаьжжина хадош хилла цуьнан мах. Сулейманов Ахьмада ма-аллара, Дала гечдойла цунна, нохчо а хилла, ваха ма хала ду. Цкъа къонахчуьнгара даьллачу осалчу хӀумано цуьнах хьалхалера. Вайн эшар дӀалокхур ю вокальни тобано. Цо локхур ю «Го бехкина лам бу» ала цӀе йолу халкъан йиш. Къамел дуьйцуш, муха Ӏаш ду могушалла, муха ду? Дика ю, Дала дика ю могушалла. Дика, шу а лелий тӀаккха, сарахь суьйренаца хи тӀе? Делахь, оха хьох товш дацахь, тӀе долу эхь-бехк Дала лорийла. Дац дийцал. Шу лулахь деллачул тӀаьхьа Петматаца дийцина цхьа хӀума дара тхан, йогӀур ю аьлла. Тхуна хийцаде кхойкхур яцара ахь, хьо санна волу даггара чӀогӀа беркат далар. И цхьа хала хӀума дац, Петмат хаза дикачу оьзда ден, ненан йоӀ ю. И цхьа хала хӀума дац, со сахь даиъна, сайн хи хьаьъ ас Петмат схьакхойкхуш. Суьйре дика шу, дика ду вай. Аса вай дайх дисина цхьа кица дара, къонах ваханчара дош дахь, жӀаьла даханчара жӀаьла яхь. Суна хаьа, хьох деш долу эрна доцу, Дела реза хуьлда. Петмат ялош, дийца де. Петмат ас яьлла хьаялийна. Ас шайн къамел я бакъ дийцичи, нанас ма елар дукха хан яц. Шайн къамел деш, паргӀат хилла, цхьа барт бойла шун. Мегар. Петмат, вай тӀаьхьара кхин йистехь дӀасакъаьсташ. Айхьа деллачу дашна тӀе юй те хьо, я кхин безам беш, айхьа деллачу дашна йоккха те хьо аьлла хаа лууш лаьттина тхо хьуна хийца. Айхьа деллачу дашна тӀе хьо елахь, вай болийна безаман тӀехь чекхбаккха лара. Петмат, ялла хьо йистхила ялла, Асет хьадийцарехь, нанас хьуна мегар дукха хан яц, цунна тӀейогӀуш суьйре ю, йистхила ялла. Мегар ду, со сайн дашна тӀехь ю. Аша бохучунна со реза ю делахь, аша бехк ца биллахь, цӀа эхна ненах дагавер яра со. Мегар ду, хьуна Дела реза хила. Ненах дагавер ала дац. Айхьа делла дош ларъехь, хан сий дехь, Дела реза хила. Дела реза хила. Дела реза массарна а хила. Шу Дала цхьа барт бойла. Шун некъ дика хуьлда. ТӀаккха вай дийцарна хьажа тусамсе къастар цӀе йолу эшар. Тешна ду вай, Дала мукъ лахь, вайн тӀекхуьучу долуш къона чкъор, оьзда, ийманехь долуш кхуьург хилар. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Хьан программа ерзош, вай кху мероприятин мах хадош, вай дош лур ду Министерство культуры куьйгалхочунна Шатаева Розига. Роза, это не надо снимать. Нет, чуть-чуть. Бехар дина, кхузара яьккхина съёмкаш бая, тӀаккха жюри, цара цу чохь цара гойтур аьлла. Только со хӀун ала йогӀура, иштта цхьа ларъю. Сурмачаева, текст аса цкъа дӀайоьшу шуна, чтобы знали, да? Сурмачаева, СДК села Луковой, за активную пропаганду, за активную работу по пропаганде традиционной народной культуры и развитию самодеятельного художественного творчества. Награждается Ахмед Мусаев. Так, и хӀорш, между прочим, хӀинца хӀара хӀумаш мел чӀогӀа оьшу, хаьа шуна, пенси оьцучу хенахь, ветеран Утамат Сасаев. Награждается дипломом Седа Мусаева. Награждается Кулсум Жантаева. Награждается Халимат Ахмадова. Награждается дипломом Хута Махаева. Награждается Мадина Джаралханова. Награждается Усман Садулаев. И награждается Муахид Мацукаев. Муахид Мацукаев. Хаза цхьаьний, хаза оьзда, иштта кест-кеста шу гӀовшахкхетар долуш Дала шу дашам, дезар, безам болуш Дала Ӏеха хуьлда шу. Администрации Тункаринского района, распоряжение номер 66 от 22.05.2009 года. За добросовестное исполнение служебных обязанностей и в честь празднования Дня культуры постановляю наградить грамотами следующих работников отдела культуры Тункаринского района. Мацукаев.